أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف وشارحه المحسنين رحمهم الله ونفعنا بعلومهم. آمين يا رب العالمين. كتاب الطهارة. هي شاملة للوضوء والغسل وإزالة النجاسة والتيمم الآتية مع ما يتعلق بها. وبدأ ببيان الماء الذي هو الأصل في آلاتها، مفتتحا بآية دالة عليه كما فعلوا، فقال: قال الله تعالى: وأنزلنا من السماء ماء طهورا، أي مطهرا، ويعبر عنه بالمطلق. Ini satu kitab pada menyatakan bersuci, yang dianya bersuci itu mencakupi bagi wuduk, mandi, menghilangkan najis, dan tayamum, yang kesemuanya akan datang pada babnya masing-masing beserta barang yang ada sangkut paut dengannya tiap-tiap. Dan memulai ianya musannif kitab taharah dengan menyatakan air, yang dianya air itu kebiasaan pada alatnya taharah. Hal keadaan pengarang memulai dengan satu ayat yang menunjuki ianya ayat di atasnya air, seperti barang yang telah memperbuat oleh mereka itu fuqaha. Maka berkata ianya pengarang, firman Allah Ta'ala, dan Kami turunkan daripada langit akan air yang suci menyucikan, dan diibaratkan ganti daripada tahur dengan mutlak. Alhamdulillah, tanyoe ka dapat taselesaikan khutbah daripada kitab Al-Mahalli. Nyoe ka trok geutanyoe pada pembahagian yang pertama, yang kebiasaan kitab fikih geumulai dengan kitab taharah. Tentang pemakaian kata-kata kitab, meunyoe secara lughat, dhammu wal maj'u, dhammu wal jam'u. Makna jih isim maf'ul, adakala isim fa'il. Barang nyang meujampu dan meutamon-tamon, ataupun tukang jampu dan tukang tamon-tamon, nyan lughat. Tanyoe jak beuet taduek meutamon-tamon, nyan ka kitab. Pada istilah dengan makna nama bagi satu jenis daripada hukum. Jadi, meunyoe kitab nyan di dalam jih pembahasan tentang hukum, ataupun nama bagi satu kumpulan tertentu daripada ilmu yang biasanya na ukeue jih bab, pasal pada kebiasaan. Jadi, di bawah kitab na bab, di bawah bab na pasal. Sama makna dengan kitab, kitabah, dan kutub. Pembahasan tentang taharah di sinoe roh mandum peuet. Peuet boh itamong dalam pembahasan taharah. Yang pertama wudhu, yang kedua manoe, yang keulhèe peugadôh najih, keupeuet tayamum, yang kesemuanya taharah. Dan dalam kitab taharah nyoe mensyumuli pembahasan ban peuet boh. Untuk permulaan daripada kitab taharah geupeugah ilée bak iya. Karena yang namanya taharah hana asi tayamum, hana terlepas daripada iya. Geupeugah teuk alat ilée, alat yang tagunakan untuk taharah. Kemudian sebagai keterangan, na dalam ayat, yaitu wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Nyan musannif berarti lagée ureuëng pidato, kan? Pidato kan tarék ayat. Bahkan meunyoe na nyang gét su, panyang bacut geubeuet, ka habéh watée 15 minét. Tinggai 1 jeuem 45 minét teuk untuk piôh. Teuk na meulagu lom. Yang penting beuna 2 jeuem. Musannif geumulai dengan ayat untuk pegangan supaya geutanyoe hana ragu lé tentang geupakée ié sebagai alat untuk meusuci. Nah, dalam kitab panyang geupeuleueh bah najasah. Geutanyoe ka lheueh tabeuet bak Bajuri kan? Nyan na, peue dak keulom, ha? Najih, na hukmiyah, na ainiyah. Atra kampung nyang seumeubeuet jawoe pih ka meukasuk lam kampung kan? Meunyoe peureulée ka lam keudroe nyan dalam panyang that, Pak. Meunyoe tabeuet nyan lhée geubeuet habéh. Yusytaratu li raf'il hadasi wan najisil ladzi huwal aslu fit taharati ma'un mutlaqun. Disyaratkan untuk rafa hadas dan rafa najis, nyoe karena ka geuataf. Sebenarnya meunyoe najih keu rafa izalah. Karena yang namanya najis nyang kon hukmiyah, ainiyah deuh. Meunyoe rafa teuk tabeuet, han gét simban pemakaian bahasa, maka yang cocok untuk najis izalah. Teuma hinoe keupeue geuataf bak hadas? Nyoe hadas cocok, karena hadas kan amrun maknawi, hana deuh teukalon, kecuali ureuëng kasyaf. Ureuëng kasyaf deuh geukalon bak geutanyoe watée hana seumayang, itam sapai, itam muka teuh. Nyang keujeuet geutanyoe bék kasyaf. Deuh nyang kon-kon bak gob. Lagée na ju geutanyoe kiban tabeuet teuma. Ka geurafa hijab keu ureuëng nyan. Jadi, ateueh jalan taghlib mungkin rafa hadas, rafa najis laju. Tetapi yang seharusnya untuk najis izalah. Jadi hanjeuet pakai nyang kon ié mutlak. Disyaratkan untuk rafa hadas dan menghilangkan najis yang dianya rafa itu asal pada taharah. Akan peue disyaratkan akan ié yang mutlak. Makna rafa asal, meunyoe yang namanya hadas dengan manoe dan wudhu, nyan asli rafa hadas. Karena bak wudhu na nyang keu rafa, yaitu mubih, tayamum. Tayamum hana rafa hadas. Cuma dengan tatayamum dibolehkan oleh agama kita untuk seumayang. Peue-peue nyang na juga karena tayamum untuk seumayang, tayamum untuk tawaf, tayamum untuk haleue kepada suami di ureuëng inong. Jadi, Óh watée tapakée ié untuk rafa hadas dan peugadôh najih, asai-asai dirafa huköm. Dirafa huköm, meunyoe geutanyoe bunoe berhadas, jinoe hana lé berhadas. Beda deungon tayamum. Tayamum hana rafa. Ibahah peue istibahah lom? Istibahah. Berarti tanyoe mantong meuhadas watée tatayamum. Cuma syarak geubri huköm boleh takerjakan sesuatu yang tidak boleh apabila geutanyoe berhadas. Bak najih hana sang lagée nyan. Nah, sampôh ék ngon batée. Sampôh ék ngon batée, sampôh ék ngon batée. Peue nyang rafa hadas? Rafa. Nyan rafa berarti hana dua boh surah bak najis, bak hadas nyan na dua boh surah. Meunyoe rafa asal, istibahah furu', kon asal. Tapi bak najih, walaupun na penggunaan dua boh alat, ié dan batée, nyang namun rafa. Toh na teuingat, seumayang keuneuk sampôh ié ngon batée na payah iadah? Ha, berarti rafa. Walaupun na tinggai kelimis, huköm rafa. Walaupun nyan ci pasoe pikeran geutanyoe, ék tapatéh. Han jaweueb laju, tinggai keulimeh pane na rafa. Keulimeh nyang hana soe peugleh melainkan ié, kan ka jeuet. Ngon batée sampôh laju tinggai bacut, rafa huköm. Allah ka geupeugah lagée nyan, bék tapike lé geutanyoe pungo. Nyan payah gunci. Na ureuëng carông inoe, ka leupah carông, jak pike tiang kon-kon nyang hana cocok ngon ulée gobnyan kon mandum, walaupun syarak telah memberi keputusan nyang lagée nyan. Nyan termasuk contoh saat nyoe, ék pike lé contoh laén. Karena al-mu'min ya'khudhu dina an rabbih la an ra'ih. Orang beriman, agama pakiban nyang trok daripada Allah, kon pikeran dikeue. Nyang hana roh pikeran pih hanjeuet cit. Pungo pane jeuet tabeuet. Pikeran dikeue nyang hanjeuet. Karena meunyoe ngon pikeran han lé keupiah tatarah ulée. Agama geuyue bloe keupiah laén, han lé sipatu tatarah gaki. Nyan meunyoe ngon ulée, nyan keuh kaedah nyang dipakai oleh kaum Mu'tazilah. Tahkimul aql. Hakim akal, bukan syarak. Geutanyoe tahkimus syarak, kiban agama Nabi peugah, ka keu lagée nyan. Ka jeuet nyan contoh kan? Keulimeh tinggai. Meunyoe tapike ngon ulée, pane na rafa mantong keulimeh. Meunyoe tayamum hana deuh. Boleh jadi nyoe mantong deuh. Huköm rafa. Karena alat untuk meusuci na ié, na tanoh, na batée. Tapi batée hana roh meusuci laén beuh. Nanti ka pleue-pleue batée bak anggota seumayang. Payah tak? Hana payah peugah babeh kampung. Takheun alat meusuci teuntang jeuet pakai batée untuk tum seumayang. Nyan tayamum laén. Batée khusus nyan. Hadas kecil, oh, hadas kecil tu. Istinja. Pada istinja dua boh alat. Nyan hana jeuet kupanyang karena na ukeue mandum. Cuma karena ka teupeh, tapeugah laju peue nyang ka teuingat, karena ukeue na lôn hana droe, na droe hana lôn. Hana teuntée, ya, nyang ka teuntée uroe nyoe lé. Nyang ka meuho jiwoe asal, allazi nyan ho jiwoe, rafa. Bèk neupuwoe bak toe laju, nyang dia nyang najih, itu asal pada taharah. Kalam peugah laju kan. Hai surah meunyoe ka salah, tak peuna. Peue masalah teuma. Peugah laju peue-peue nyang jeuet. Rafa hadas dan najis yang dia nyang rafa itu asal pada taharah. Karena na nyang kon asal, yaitu furu' jih istibahah yang ada pada tayamum. Akan peue disyaratkan air yang mutlak? Karena nyan bahasa gob, geutanyoe han muphom, Oleh pensyarah geujelaskan bacut. Matan peue syarah nyan? Matan? Nyan nyang ka kurang. Ka keuh, peue masalah matan ka keuh matan gitu. Hana nyang syarah masalah. Payah mita matan Minhaj. Ukeue nyan sikalon siat nyan na matan Minhaj, eh. Wa huwa, peue lam matan, peue lam syarah. Karena kebiasaan nyan lam syarah kan. Inoe hana tapeugah syarah ngon matan, takheun laju mantong peue nyang na. Dan dianya ia mutlak itu barang nyang bèk jatuh peue taboh makna. Terbenar. Ha? Cocok. Meunyoe cocok boh hana peue. Untuk sementara taboh nyan ju. Hana mé lôn deungoe lôn pat-pat nyan na yaqa'u jatuh mandum. Harus cari makna yang cocok. Nyoe hinoe meunyoe jatuh atasnya oleh nama air. Jadi, maun bum rhot ateueh ie kan kakon. Terbenar atasnya barang oleh kata-kata air tanpa kait. Nyang jeuet takheun ie tok, hana payah kait. Ie kupi, ie mon, ie krueng. Nyoe, ilôn masa lôn beuet matan negeri hana muphom. Cuma lôn teupat lam glah hana peukaru guru. Ka na muphom ka keutan. Dudoe muphom keudroe karena gak até keu gurèe. Itu hana payah gak até keu lôn, bèk teuk sang-sang. Itu lagèe na droeneuh. Nyoe cerita keu lôn ilèe. Hana muphom. Oh, watèe geupeugah lagèe nyan, karena guru pih lagèe jeuet droe, tanyoe hana muphom. Terbenar nama air dengan tanpa kait. Jiplueng pikiran lôn keupada ie mutlak, ie tanyoe payah kait. Ie krueng, ie mon, ie ujeuen, ie pam, peue lom. Ubena ie mutlak lam uruf geutanyoe pakèk kait. Dudoe barô muphom nyoe istilah syarak, bèk jak pakèk pikeran geutanyoe keunan. Istilah syarak nyang kheun ie mutlak, nyang kheun ie mantong hana payah boh kait. Geutanyoe taboh lagoe padum boh ka contoh saat nyoe, nyan kon istilah syarak. Selesai masalah. Meunyoe ka muphom. Meunyoe hana muphom tidak akan selesai sampai kiamat. Hai, na muphom lé. Bèk hék lôn peugah itu hana muphom. Neutanyong han daputan tu. Tak hék tu. Ie mutlak. Nyoe padum goe ka beuet ie mutlak. Neuwiet jaroe ju. Matan Takrib. Bajuri. I'anah. Tahrir na. Tahrir lom. Mahalli. Padum. Nyoe ka lom. Jadi nyang hana muphom barokon, muphom jinoe. Hana muphom tanyong. Han jeuet jaweub lakèe meu'ah. Peue susah that, bèk sayang keu lôn. Atas ladôm ureueng sayang keu Abu. Nyata nyang takot han jeuet jaweub. Ilôn nyan nyang lôn jak mita. Nyang lôn jak mita pertanyaan nyang han jeuet lôn jaweub. Ha, lagèe baroe bak beuet barabu na ureueng peukaru. Seudeukah bak kubu keu wali waréh. Oh takalon lam kitab ka tan. Nyang keujeuet peumikiran droeneuh han jeuet lôn pakèk ilôn meunangkaho. Kon geudebat baroe geutanyong. Surah kubu Teungku Ilapan. Cukup le ahli waréh lam fakir miskin. Hai neujaweueb. Icok keupada masalah ammah. Jadi, dua boh kitab ka meurumpok hana keu ahli waréh. Meunyoe na peurlu peugöt, peue nyan, makam. Peugöt bangunan kan, eh? Na peureulèe keunan ka tireh. Ka reuloh bintih keunan, meunyoe hana tasaruf keupada maslahah ammah. Nyan meusti hana ureueng tanyong baroe ka hana taeu lé. Tapeureulèe na ureueng tanyong ukeue ka han jeuet. Deungon na ureueng tanyong baroe, tapi keudroe dah hana that luwah lom. Taseumeubeuet bak teumpat nyang luwah nyang hana ureueng droe teunteuk, ka jeuet tajaweueb. Ha, baroe geuthat geupeukara beujeuet keu ahli waréh. Ilôn meunyoe ka lagèe nyan beuna ibarat kitab. Nyoe pikeran nyang lagèe haba bunoe tu. Neupasang pikeran di teuma nyang nyan han cit tateurimong beurangkaho lé. Payah tapike. Meunyoe na ibarat kitab, nyan baru tabaca. Ilôn hana rab até lé. Meunyoe droen baca hana rab até lé. Hana halo baca sepintas lalu kadang-kadang. Karena setiap kalimat Punya makna tersendiri trok bak idhafah, trok bak kalimat geuboh. Itu kadang-kadang nyang geuboh nanti kan bina mantong baca aju na peue-peue nyang ka geuboh na. قوله الذي هو. أي الرفع الأصل إذ غيره مبيح لا رفع كالتيمم. أو peue? Mandub, أو محل كالدبغ. Na tambahan. Meunyoe dua bunoe kan dua boh surah sagai, rafa' ngon mubih. Cuma bunoe ka mupakat istibahah. Geucontohkan tayamum, nyan hana rafa'. Atau mandub, sa mandub nyan taharah sunat. Manoe Jumat nyan lah. Pane na rafa'. Manoe saban ngon manoe junub. Beuhabéh mandum keunong ie dan na niet, tapi hana rafa'. Atau muhil, merubah sifat. Lagée dabghi sama dari sifat pura kepada ta'am, saboh teuk pura. Kulét bangké, sifat nyang asli pura. Najis. Sang na laén, ya. Berubah dari hana mampu kepada ta'am. Berubah sifat kulét bangké, lheueh tasamak daripada sifat nyang hana mampu lé that kepada tu'mi dalam istilah fikih. Ha? Bék lé contoh laén. Teungoh tapeugah contoh nyoe, ka contoh laén. Entah lakée hana. Gimana? Dah contoh siat hana pop. Sama tu berubah sifat. Nyoe teungoh takaji kulét bangké. Na sifat yoh masa gohlom samak, na sifat, oh, lheueh tasamak. Nyan berpindah. Ihalah kan? Dua ihalah. Nyoe pindah. Ya? Ha? Berpaling daripada sifat jih kepada sifat nyoe. Nyan tamah saboh teuk berarti. Ihalah muhil. Gimana? Ya. Cuma bunoe na istilah tertentu untuk najis, yaitu izalah. Hinoe kan geuatah bak hadas, tateukeudi amé rafa'. Tetapi meunyoe bak najih, bicara pih meunyoe ainiyah, meunyoe hukmiyah hana deuh, nyak katho. Nyak katho kan hana deuh, kan taplé ie aju mantong, beuhilang warna, rasa dan bèe. Nyan hana muphom lom. Ujong jih ho tanyoe, pertanyaan Teungku. Cerita nyang lagèe tu, hana muphom lom. Hadas ngon rafa' najis, apakah dua boh istilah nyang cit ka munculkan ataupun rafa' hadas tu? Jadi, bunoe na muncul istilah rafa' hadas na, rafa' hadis, rafa' najis hana. Ya. Hinoe rafa' asal. Karena nyang kon rafa' mubih, kon rafa' lagèe tayamum atau lagèe taharah mandub, atau saboh teuk muhil lagèe dabghi. Maksud jih hadas tapeutamong lam rafa'. Meunan. Hana meuholom. Rafa' hadas, najis tapeutamong lam rafa'. Meunan maksud. Pertanyaan hana muphom lom. Meunyoe bak hadas, na rafa' hadas sebagai asal, kemudian Bèk karu lé, hana muphom. Na nyang berasal lagèe istibahah. Meunyoe bak hadas, istibahah berasal. Meunyoe bak najis nyang asal, tarahi. Nyoe nyang kon asal, bak najis nyang kon. Jadi dari istilah mungkinan kon asal. Ya. Ya. Karena hana rafa' ya. Hana terdiri rafa' bak ihalah daripada kulit bangké kepada suci. Hana pakai rafa', na pakai laén, istilah laén. Meunyoe bak hadas dan najis na rafa'. Bak tayamum manoe sunat dan seumamak hana rafa, na istilah laén. Ya, tayamum mubih bak seumamak muhil. Nyan sang deungon na nama nyang laén, kejadian pun tidak ada rafa. Nyoe pih, nyoe menurut lôn, istilah fikih nyan. Istilah fikih. Karena rafa maksud hinoe pun kan hilang mane. Kan nyoe, watée geutafsir makna rafa kan ka beuet, kan ka meunoe rafa. Gadôh mane. Meunyoe ka tacok makna nyang umum, nyan ka ilôn mandum. Tayamum pun kan gadôh mane seumayang. Cuma hinan na istilah istibahah. Karena tidak terjadi rafa, kekuatan tayamum han sabe ngon udhu, han sabe ngon manoe nyang keudeh muwét lom. Maka geubalek istilah han sabe, sehingga payah iadah. Cuma lagée bak kulét bangke nyoe, sama kekuatan. Oh lheueh sama kan jeuet tapakai, jeuet padum boh surah. Feh, aleh, beh lé. Feh tapakai. Aleh sajadah. Beh pat siputeue. Hana lé ka hana, dua mantong jih. Tapi rafa hana. Pemakaian ka saban dengan rafa. Jih keu meugisa bak istinja lom. Keulimeh-keulimeh kotoran mantong, tapi pemakaian bebas saban dengan ie. Kalon qauluhu ma yaqa'u alaih, ai ma yutlaqu alaih inda ahli syar'i fi urfihim. Nyan, ata lôn peugah bunoe. Nampu lah, nyang hai tem muphom lôn watée matan Takrib. Ie mutlak, nyang jeuet takheun ie mantong. Berarti di gampông geutanyoe hana ie mutlak mandum kait. Kan dudoe baru geujaweueb dalam Bajuri, ya. Kait muwafaqah waqi', kon kait lazim. Nyoe pat ka jeulaih. Ma yutlaqu alaihi inda ahli syar'i. Pada uruf mereka itu ahli syara'. Ureuëng nyan kheun ie hana kait. Tanyoe lagée droe teuh. Hana kait. Tapi kana jawaban lam Bajuri nyan kait munfak. Bukon kait lazim. Peue nyang ka mupakat ya kamu bunoe? Terbenar. Barang yang terbenar atasnya barang oleh nama id dengan tanpa kait. Walaupun dikaitkan karena muwafaqah kejadian seperti air laut. Ha, nyan ka jelas. Matan Takrib aneh na tanya. Bila kaidin mantong. Na bila kaidin matan Takrib? Hana cit. Maul mutlak mantong. Brat-brat keu syarah nyan, ka lagée nyan lé. Hana nyan, hana matan Minhaj. Bi khilafi ma la yudhkaru illa muqayyadan. Dengan bersalahan, artinya tidak masuk dalam air mutlak, air yang tidak disebutkan akannya air kecuali hal keadaan dikaitkan, seperti ma'il wardi. Nyan hana itamong, karena han jeuet han beutakait, meunyoe takheun ma' mantong, hana teuntée. Berarti beda dengan ma'il bahri. Ma'il bahri kait munfak. Meunyoe ma'il wardi kait lazim. Keumeunan istilah lam Bajuri, inoe hana pakai nyan lé. Oleh karena demikian, geusyarat untuk rafa' hadas dan najis ie nyang mutlak, maka tidak merafa' ianya nyang kon ie mutlak akan hadas. Karena nyang geusyarat bunoe ie mutlak, ie nyang meukait lagée ie wardi, han ék rafa' hadas. Ie laôt mantong itamong. Karena kheun Allah Taala, "Falam tajidu ma'an fatayammamu." Keudali han dirafa' hadas nyang kon ie mutlak, maka tidak engkau perdapat akan air, maka tayamum olehmu hingga akhir gitu. Hana ie geujok alih kepada tayamum, pertanda Meunyoe kon ie hana irafa', meunyoe sikira irafa' kon fatayammamu, pakailah air wardi. Nyang mana? Meunyoe ie wardi jeuet pakai, hana fatayammamu inan, keu tanoh laju. Hana ie, pakailah ie wardi. Inoe hana, langsung tayamum, pertanda nyang kon ie mutlak, hana rafa' hadas. Walan najsa, dan hana rafa' ianya nyang kon ie mutlak akan najis. Keudali kheun Nabi sallallahu alaihi wasallam keutika geutoh ié oleh ureuëng Badu Arab dalam masjid, "Sabbu alaihi dzanuban min ma'in." Tuang olehmu, peue olehmu. Artinya, ié satu timba daripada air. Meunyoe jeuet peue laén ka geucok ié kupi geupeuplè keunan. Beu ié cit. Muttafaqun alaih. Hadis nyan sepakat riwayat, sepakat lafaz dalam riwayat Bukhari dan Muslim. Wa dzanub bi fathid dzalil mu'jamatid dalwul mamlu. Dan bermula kata-kata dzanub nyang peureulèe geubri penjelasan, karena tanyoe biasa nyang dzunuban dosa kan, jih dhammah zal, zunub. Nyoe dzanub, satu timba penuh, ya, makna jih. Dalwul mamlu, timba yang dipenuhkan dengan air. Cuma dalam ayat dan hadis kan hana kata-kata mutlak. Lam tajidu ma'an, dzanuban min ma'in. Hana kata-kata mutlak, harus tapahami. Dan bermula amru lil wujub. Nyan geucok keu mahal istidlal, ada perintah. Fatayammamu, amar. Sabbu, amar. Berarti beralih kepada tayamum di saat hana ie wajib, tuang ie ateueh najis pun wajib. Wal ma' yansarif ilal mutlak. Dan bermula kata-kata ma', baik dalam ayat ataupun dalam hadis, jipaleng keudroe kepada yang mutlak karena tabadurnya ia mutlak kepada pemikiran. Nyan pih sang inda ahli syar'i. Bèk tak surah gampông tanyoe, kan. Agak kheun ie keunan di tanyoe. Geutanyoe ka biasa poh 4 pakat jép kupi ngon-ngon. Ka trok jeuem, hai ka trok jeuem, jak tamita ie. Nyan kon ie mutlak. Mutlak hana meucukôp mita lé jih kana geuring di na. Terpaling nyoe menurut pemakaian syarak. Karena nyang pleuh ayat, nyang pleuh hadis, syarak para mujtahid, uruf ureuëng nyan. Oleh karena demikian, beumeucih ie mutlak untuk rafa' hadas dan najis, sekira dirafa' oleh ma'i' nyang kon nyan ie mutlak, tidak wajiblah rhah ié dengannya ie dan tidak wajib tayamum ketika hana ie. Nyan lanjutan pembahasan tentang ayat dan hadis bunoe. Dikira na laén nyang kon ie, hana geuyue tayamum, watèe hana ie, pakai ie u, pakai ie tubèe, pakai ie jok. Meunan cit hana geuyue rhah ié deungon ie, karena na meulisan kadang inan teuk. Nyang ka saboh ilèe. Geusyarat untuk rafa' hadas dan najis ie mutlak. Bak rafa' hadas dan najis, dan disyaratkan ie mutlak pula pada manoe mustahadah dan manoe yang disunatkan dan wudhu yang ditajdidkan. Dan umpama demikian daripada barang yang tidak merafa' ia akan hadas dan tidak merafa' ia akan najis, seperti basuh kali kedua dan kali ketiga padanya rafa' hadas dan najis. Bunoe rafa' hadas dan najis nyang na dua perkara dalam matan nyang disyaratkan pakai ie mutlak. Terbayanglah lam pikiran geutanyoe, nyang hana rafa' jeuet kon ie mutlak. Manoe uroe Jumat, ngon ie jok laju. Ya? Pulang. Ureuëng mustahazah kan teutap meuhadeh kan? Hana pri teubiet darah, jeuet manoe ngon ie dubée dah. Tatong wudhu nyang wajéb sigoe, kali keudua, kali lhée, pakai lemon. Lemon tea. Karena ka rafa' hadas, nyang rafa' hadas kan sigoe. Kali keudua, kali keulhée hana lé. Oh, na lom. Wudhu tajdid. Ureuëng dawam wudhu. Lheueh geuseumayang ngon saboh wudhu, hana gadôh, nyoe gadôh laén, nyoe hana gadôh. Geuduek seumayang lom, geutong lom. Ureuëng saleh ka lagée geutanyoe. Lagée geutanyoe, sigoe tui seumayang, beureumpok seumayang lhée boh watée. Seumayang asa, seumayang leuhô watée karab asa. Liang ka asa. Itheun meugreb deh. Kadang-kadang keu insya itheun. Meureuh. Meunyan pih na takheun laju kan. Jadi han jeuet rupanya. Meunyoe hana penjelasan syarah, ka keuh geutanyoe untuk rafa' hadas dan najis nyang ie mutlak, laén bak sunat-sunat hana payah. Rupanya ka lagée nyan. Geusyarat cit, manoe mustahazah, manoe sunat, wudhu tajdid. Rhah kali keudua dan keutiga, boh bak hadas, boh bak najis. Beusyarat ie mutlak. Nyang dalam na geupeugah peue nyang paleng gét. Qauluhu, ka hana ubah makna. Ma wajaba, tidak wajib. Lama wajaba, sungguh tidak wajib. Bandua beutôi. Nyang payah tapeubeutôi meunyoe reuloh makna, ya. Ya, reuloh. Jadi, dengan wudhu tayamum untuk mengambil ibadah. Man dengan untuk cara tempat untuk tempat ada najis. Yang tadi, untuk di sisi tempatnya. Ubé ka tabeuet hana ka mantong. Tau na tinggai? Ka, ka na. Han jeuet peuleueh na batée na. Han jeuet takih keu leubo deh, oh. Hana, ubé ka tabeuet hana. Tau na meurumpok. Kadang bak binéh. Nah. Tau surah tu? Nyang paneuk, nyang keuneuk meukawen ngon soe? Keuneuk meukawen ngon adoe. Raja Bakoi. Ngon soe keuneuk meukawen? Ngon aneuk. Watée ijak bak teungku, mandum teungku peugah han jeuet. Kan iji kalon bak lapék kitab kadang na. Trok bak keunan. Bak lapék kitab. Nah, nyang gét-gét sai dalam tu, putra bah ie. Iteubiet ie mustakmal. Karena hana terbenar ie nyang kalon lom. Ie mustakmal, meunyoe bak geutanyoe ka mantong takheun ie. Mantong ie mutlak, ie takheun. Padahai ka rhoh ie rhah muka keunan. Ka mustakmal. Ie tagesek mantong hana beurubah. Bak syarak, iteubiet dalam kata-kata ie mutlak. Itamong, ie ka beurubah, tapi kon ngon kupi. In binahwi maqarri. Ie lam meutuha hana soe pakek lé mon nyan. Oh, tacrôm ka banga. Nyan mutlak. Ha, ha, ka gura. Nyang keu meunyoe ka pakek ureueng syarak kan pakek ulée tanyoe lé, peue gura teuma nyan. Nyang ka mubée mutlak. Ie mustakmal gleh keudeh lagée that mantong kan mutlak. Bék pike lé, titik laju. Meunan pikeran geutanyoe. Tabeuet huköm syarak, kiban geupeugah lé syarak, harus siap menerima. Payah lagée teuntra tanyoe. Watée saboh koma huköm, siap. Lanjutkan. Ha, ukeue siap, lanjutkan. Awak teuntra lagée nyan. Peue nyang tapeugah geutanyoe, oh, ya, weuek. Adam deh watèe tapeugah haba langsong kon. Ngon WA lagèe nyan jih. Ka jok pulang SIM keu supir lôn ideh keuneuk jak u Banda. Siap. Siap, Abu. Ka keuh lagèe nyan tanyoe, ie mustakmal iteubiet, ie meuubah bak teumpat teutap itamong. Indar ra'i, la indar ra'i. Hana itamong di sisi ureueng kalon. Meunyoe takalon han itamong, ie ka mubah dalam kata-kata ie mutlak. Tapi huköm syarak itamong. Sumul lom, itamong lom, ya. Barang nyang jadi punar uap. Ha, uap daripada air yang dipanaskan. Watèe tatagun ie ka ibeudôh uap bak tutôp, nyan mutlak. Jeuet pakèk hana ngon tara ie. Nyang na cit ie bak tutôp, tareubôh ie bunoe kon. Bèk tareubôh boh keupila. Iya. Boh keupila ka laén lom deh. Jeuet nyan. Karena nyan geumantong geukira ie dasar ateueh inqilab anasir ila ba'diha. Ka beurubah unsur ie keupada seubahagian nyang laén, sehingga meunyoe dalam bahasa hana geukheun ie lé, uap geukheun. Dianya itu pendapat yang kuat fil hikmah, dalam bidang hikmah. Karena demikian, mantong ie uap, kureueng ie dengan kadarnya uap, nyang keudali geucok. Uap nyan keu ka ibeudôh bak tutôp, nyan ie nyang tatagun ka yub. Berarti mantong ie nyan. Karena unsur nama sagai bertukar daripada air kepada uap. Dan syumul kata-kata ie mutlak zalal. Zalal inoe ka meusireuk. Surah hayawan fi dakhilis salji. Bentuk binatang dalam salju, watèe takalon sang mie. Idza kharaja minhu sara ma'an, apabila keluar daripada salju jadi ia itu air. Nyan cit hana muphom, hana salju bak geutanyoe. Ka keuh meuiman laju lagèe geupeugah. Watèe meutamong salju, oh takeu, taeu lagèe na mie ong di dalam. Tapi kan bentuk. Padahai salju jih. Oh, iteubiet u luwa ka jeuet keu ie. Jadi ie berbentuk binatang. Kon ie, salju. Geukheun zalal. Masuk dalam ie mutlak. Masuk lom air yang terbit daripada bumi. Peue? Mata ie. Mata ie apa? Langa? Mata ie. Tapi ala ai sifatin minal khilqah. Ie teubiet daripada bumoe ateueh barang mana sifeut dari asal kejadian, bèk ka meujampu keureuja manusia. Murni asal kejadian droe teubiet lagèe ie susu, lagèe susu. Padahai geutanyoe ka takheun ie susu. Hana geuiktibar keu geutanyoe nyang kalon. Kembali kepada syarak. Syarak ka geupeugah, ie teubiet dari bumoe barang mana sifeut mantong, kiban cara mantong, sampai maméh jeuet. Keundak Allah Taala teubiet ie maméh. Sayang geuh keu geutanyoe bèk payah bloe sirup. Mirah lagèe sirup lom, jak cok uroe raya. Tu seumayang, rhah ié api. Jeuet cit. Gura, bah gura. Karena kon pikeran tanyoe, syarak. Ikut lagèe syarak peugah. Nyang ka kon kan, ka meulabang kan. Meunyoe hana tabaca lagèe-lagèe nyoe, lôn peugah mantong hana agak yakin. Lôn takot. Nyoe bèk buet hantom cit. Nyan meunurot Abu, ka baloe lom. Itamong lom, ie laôt, masen. Nyan, cok. Ie mutlak. Masen, ka keuh masen. Soe peutamong, syarak, kon ulèe geutanyoe. Habéh, selesai masalah. Nyoe bak tanyoe hana itamong, payah kait. Ie laôt. Bunoe ka geupisahkan. Kait lazim ngon kait munfak. Kait muwafaqah waqi' inoe. Peue lom. Dan dikatakan bagi ie laôt masen al-malih, wal malih, wal malah. Nyan hana peureulèe geutanyoe nan. Nan ureueng Arab. Bahrul malih, maul bahril malih, al-malih, al-malih, al-malah. Itamong lom lam kata-kata ié mutlak, ié nyang teubiet di antara aneuk jaroe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan dianya ié nyang teubiet bak jaroe Nabi nyang paleng afdal ié, lumboi dua ié Zamzam, lumboi lhèe ié Kausar, nyan hana inoe. Pat? Lam syeuruga jih. Bèk seutôt deuh hana buet. Kemudian Nil, Mesir. Kemudian keutinggalan krueng. Hana geupeugah lé, mandum laju. Dasar ateueh barang pendapat nyang geutashéh oleh Subki dengan katanya akan satu nazam, dan bermula yang paling afdal air itu air yang sungguh terbit dari antara jarinya Nabi. Puan. Puan. Mutbang. Yang diikutkan, mengiring akannya ié antara jaroe Nabi oleh ié Zamzam, maka Kausar, maka Nil Mesir, kemudian ketinggalan segala krueng. Keluar dengan kata-kata ié, barang yang tidak dinamakan akan ié daripada benda padat atau benda cair yang kon ié. Maka sebut al-ma'i pada ibarat sebahagian itu mudir. Ya. Na ureuëng óh geupeuteubiet deungon kata-kata ié, ma'i ju mantong. Padahai na jamet nyang kon ié. Au la hajata ilaih, ataupun hana perlu kepada peuteubiet ma'i mantong. Dan dengan sebab demikian hana roh dalam kata-kata ié benda cair yang lain, keluarlah cuka dan umpamanya cuka. Dan hana geuseubut nyan di luwa bunoe, karena nyan mafhum daripada jinéh. Fal mutaghayyiru bi musta'na'an mukhalitan tahirun kaza'faran taghayyuran yamna'u itlaqasmil ma'i likasratihi ghairu tahurin. Geusyarat untuk rafa hadas dan najis, ié nyang mutlak, yaitu nyang taseubut kata-kata ié mantong dengan tanpa kait. Oleh karena demikian, maka bermula ié nyang ka berubah dengan yang terkaya daripadanya nyang peuubah mustaghna'an, yang terkaya daripadanya nyang peuubah. Ié ka ubah, tapi ié bisa terdapat tanpa nyang peuubah nyan. Meuubah cara mukhalid, hana jeuet tapisah. Tahirin, benda nyang peuubah nyan suci. Lhèe boh kait. Ié ka meuubah, nyang peuubah hana peureulèe, dengan arti bisa na ié tanpa jih. Óh lheueh nyan meujampu hana jeuet pisah lé ngon ié. Óh lheueh nyan suci. Contoh za'faran. Nyan jameun keu jameun, mulai matan Takrib sampai Tuhfah, kôm-kôm ma. Lhèe ploh atra hom. Ci kalon lam bak si Google kadang na jaweueb nanti. Dumna berubah akan sebagai berubah yang managah ia akan sebut nama ié karena banyaknya berubah. Itu tidak lagi menyucikan. Tinggai suci mantong. Ié ka meuubah, tukang peuubah adak hana jih na ié. Óh lheueh nyan meuubah hana jeuet tapisah lé, benda nyang peuubah nyan suci, beurubah nyang hana jeuet takheun lé nama ié mantong ka payah takait. Karena brat that meuubah, nyan hana lé menyucikan. Tinggai suci mantong. Manoe jeuet. Rah ija jeuet nyang hana keunong najih. Nyang hana jeuet rafa hadas dan rafa najis. Dan na dan lom bunoe, ata sunat nyan. Peue bunoe? Mustahadhah, ureuëng manoe mustahadhah, ureuëng manoe sunat, wuduk tajdid, rah kali keudua dan keulhèe watèe wudhu dan rhah najis. Nyoe bak geutanyoe teumasok beulau. Nyang kayém-kayém lam ie, beulau. Na ureueng manyum tika inoe, jameun meuredu meusuhu ngon tika. Na mantong, na trok ureueng inong jak mè-mè lôn kalon. Keunan geubeuh warna. Malo. Beutôi, ya? Ha, kakak nyan ju. Ha, beulau, malo, 'oh geubeuh lam ie. Beunda nyan suci. Tacok pulang beulau ngon malo han jeuet lé ka tagawoe, ka bersatu antara ie ngon beunda nyan. Musta'naan, teudapat ie tanpa beulau, teudapat ie tanpa malo, nyang surah musta'naan. Padub boh ka? Ka habéh nyan. Óh lheueh nyan brat, han jeuet takheun nama ie, malo ka mirah, ka ijo, beulau, ya, warna beulau. Hana lé menyucikan. Berarti meunyoe hana lé menyucikan, han jipakèk bak ata bunoe, rafa hadas, rafa najis, manoe mustahadhah, manoe sunat, udhu tajdid, rhah kali keudua dan kali keutiga. Jieb, jeuet. Keu hai leumah dua. Meunyoe mendatangkan meularat watèe tajieb, nyan hareuem. Tanyong bak ureueng nyang ka biasa, ie malo neulhap sikèe nyan, meunyoe tajieb, ie maté. Hana stamina meutamah, jieb laju. Nyang makna ghairu tahur. Kama annahu ghairu mutlaq. Ghairu tahur sebagaimana barang bahwa sungguhnya air tersebut hana geukheun lé ie mutlak. Pakon saban dua, ghairu tahur, ghairu mutlak. Idh ma sadaqa tahur wal mutlak wahidun. Karena afrad kata-kata tahur dan afrad kata-kata mutlak itu satu. Ma sadaqa hana lôn boh lé ma sadak, eunteuk tanyong peue ma sadak. Afrad. Teuh nyang terbenar ie tahur, terbenar ie mutlak. Nyoe? Nyoe? Ka beutôi. Ma sadaqa na geui'rab dalam murakkab mazji. Berarti kalimat dua boh. Ka geulaweuek. Ngon dhammah qaf, ka salah baréh geutanyoe keu ma sadaqa, ma saduqa nyang beutôi. Pulom. Wa khabaruhu kalimat wahidun tadi. Idh ma saduqat tahur wal mutlak wahidun. Karena bermula afrad daripada tahur dan mutlak itu satu, sama. Makna satu sama. Oh, sadaku. Alah. Ka beutôi. Biasa itu ma sadaqa. Karena baréh patah mangat kheun. Tersenyum geutanyoe watèe takheun. Baréh patah kan dah. Baréh dhammah teubueun. Baréh kasrah teuhing. Ha, takheun na teuhing tu watèe takheun. Ma sadaku. Murakkab mazji. Nyan saat nyoe han jipakèk lé. Padum boh kait, nyang pertama musta'naan, nyang keudua mukhalid, nyang keulhèe tahir, nyang keupeuet taghayuran yamna'u. Peuet boh kait kejadian hana lé menyucikan. Jinoe tidak mudaratlah pada taharah. Peue makna hana mudarat? Sah. Meusuci oleh berubah yang tidak menagah ia akan nama. Nyang ka hana geutuléh ie lé. Berubah geutuléh. Hana payah tuléh lé, karena di likot ka na kata-kata ie. Mulai bunoe itu. Oh, na padum goe ka. Meunyoe ka muphom jeuet beuh. Taghayurun, ka hana ureueng pike nyoe peue nyoe ija. Ka icilok warna laén, hana sa meunyoe ureueng pikeran warai. Berubah ata bunoe likot. Bunoe likot ie, jinoe pih ie. Maka watèe tasurah han jigadoe. Dan tidak mudaratlah pada taharah oleh ie yang berubah, yang tidak menegah ianya berubah akan nama karena sedikitnya berubah. Ata that lom, beulau ngon malo. Lam ie ka rhot beulau, Mé bak ureuëng nyang gét-gét ulée bacut. Hana sie nyang teungoh sakét ulée. Ni ci kalon siat nyoe. Ka geukheun ié beulau. Hana bacut sagai. Tahur. Tahur. Bisa pakai untuk rafa hadas dan izalah najasah. Nyang kibée ya, ya. Karena geutanyoe hana tabeuet, bacut mantong terjadi perubahan warna air ka hana pakai lé. Meunyoe benda suci nyang gohlom datang nama laén, hana kheun kupi, hana kheun teh, mantong suci menyucikan. Nyoe keuh matan jih nyan. Hana mudarat lah berubah yang tidak menegah ia akan nama air karena sedikitnya berubah. Dan tidak mudarat lom air berubah dengan maksu. Tapasoe ié lam guci, takeubah teuk 5 thon ka. Óh tabuka, bée banga, suci menyucikan. Ten, ten nyan peue? Tanah. Ie krueng, ciko, masih suci menyucikan. Tuh lam. Makna pusaka siseuk, kumbeuk. Siseuk, kumbeuk, pulom. Nyan ijo-ijo lam ie. Ha, peue-peue nyang na jua. Wa ma fi maqarrihi, dan berubah ia dengan barang yang tempat tetap. Mon, ie bak punggong mon, punggong mon nyan ka treb mon tuha. Mamarrih, tempat lalu. Krueng, lueng, ka kibritin. Toh contoh barang nyang bak teumpat teutap dan teumpat lalu lagée beulerang. Beulerang, basa tanyoe peue? Tanoh ceumpaga. Ceum peue cem? Ceumpaga. Ceumpaga. Zirnikh. Nyan hana neupeu makna, karena watée takalon lam kamus, arongan lé wairengan geutuléh. Gorengan nyang mangat akheun laju. Pakon meunyoe ata nyan mantong suci ie walau ka meuubah, karena udhar peulihara ie daripada barang yang telah disebutkan. Geuseutôt ie jih, pat-pat nyang na ie ka na jih. Tetapi beutreb bacut teukeubah, meunyoe ban teukeubah, hana iteueng meutrok jih lom. Maka tidak meunegah oleh berubah dengannya tiap-tiap akan kheun nama ie di ateuehnya, ie nyang ka beurubah, walaupun menyerupai berubah dengannya barang tersebut pada rupa akan berubah yang banyak dengan mustaghnaan. Secara sepintas watée takalon, ie nyang meurubah ngon siseuk, ngon peue bunoe? Kibrit peue bunoe? Tanoh ceumpaga. Ka lagée ata likot. Meunyoe takalon sepintas, hanjeuet takheun ie lé, payah takheun ie siseuk, payah takheun ie beulerang. Walau karena nyan pada surah, kon pada huköm. Huköm jeuet pakai, rupa watée takalon ka saban nyang di likot hanjeuet pakai. Brat, ai jo ie, hana peue-peue. Nyan kon ka hana susah lé nyan bab meusuci. Karena meunyoe hana tabeuet, asai ka ubah bacut ka yo laju. Meunyoe ka tabeuet ka jeulaih huköm. Na nyang hanjeuet pakai mustaghnaan, na nyang mantong jeuet pakai. Terjadi perubahan sama dua jih bak zahir. Bak huköm ka beda. Nyan keuh hikmah tabeuet meurumpok huköm nyang beda. Nyoe ada nyang sering najih. Nyang keudua. Kan bak banga nyang bacut aku muat, meuti muat. Cek mesin bakar. Cek bacut, saya kami baca darah. Kan bak syarak lagi aku juga, kan maafkan. Ya. Nyang gamba wiringan puasa. Nyoe si Gogol peugah. Han pu si, ya? Racun tikus. Racun tikus kan, kali ke lagi. Pu bunoe ke? Pu bunoe. Zirniah. Nyan na gamba. Nyan na HP ni buka di nan kalon. Na ituléh racun tikus. Na ituléh. Racun tikus. Gorengan. Kiban nunggu. Hai. Kiban ka beres. Hana jadi lé. Bak surah sagai, bak ta-eu lahé ata nyang tabaca siat nyoe dengan ata ilikot sama, tapi hukumnya beda. Hinoe ka takheun isi seureuk ka ijo ie. Kan saban ngon surah lau ka brat, i malo bunoe. Perubahan sama brat, tetapi jih mustaghnaan nyan kait. Terdapat air tanpa jih. Meunyoe nyoe, ho-ho ramé ie seutôt. Sukar untuk dipelihara, maka geupeuphôi lé syarak. Ingat ata lôn peugah, lheueh na lôn peugah, lheueh na. Idza dhaqa ittasa'a. Ka mupeucét, ka phôi huköm. Nyang mupeucét, kana ho nyang tamé ie jih seutôt keumeuk nyan. Lam guci tapasoe ie, ban ka treb bacut ka meusiseuek. Jadi, geubri huköm nyang mudah, karena susah untuk tajaga. Berarti agama geutanyoe lé Allah hana geupeubrat geutanyoe. Nyang meurasa brat ureuëng nyang nambong. Nyoe ata tabeuet uroe nyoe mantong kiban ka phôi masalah ie. Ie ka mubah jeuet pakai. Barokon ie mustakmal hana jeuet pakai lé. Padahai nyan jeuet untuk rafa hadas dan rafa najis. Manoe mantong jeuet. Seumeurah asai bék benda keunong najis mantong jeuet. Seumana guda jeuet, sarah moto jeuet mantong. Ka tapuah, tapeuluah ju anu peue jeuet, asai ada jeuet mantong. Wa kadza la yadurru mutaghayyirun bi mujawirin. Nyang ka tamah lom. Dan seperti demikian hana mudarat. Hana mudarat lagée bak na bunoe mantong jeuet tapakai untuk meusuci. Meusuci nyan roh, rafa hadas dan najis. Ie ka mubah, tapi bi mujawirin, berubah dengan benda yang dekat dengan air suci. Hana mukhalid, bunoe likot mukhalid. Bak musta'naan, malo, malo. Jih han jeuet pisah. Nyoe jeuet pisah, tapi óh takalon ie ka mubah. Óh tapinah benda nyang peubah ie gadôh. Bata jeuet. Alah keupeue tapike geutanyoe na cuntoh nyang pat. Ka'udin, lagée ôt. Sang nyoe kayée ceundana. Kayée ceundana. Tanram lam ie, tapi bék na iteubiet sesuatu daripada ie. Óh tapeutoe idong bak tima nyang tanram kayée ceundana mubée ie ceundana. Óh tapinah kayée bék treb tapi siat mantong. Jadi nyang mubée bunoe kon ie. Kayée ceundana nyang na lam ie, nyang surah mujawir. Mudah-mudahan nyoe lagée nyan. Neupeunyoe aju keudeh na baka. Ha, trok ureuëng laén. Bék watée tapinah tinggai. Tinggai nyang memberi bekas. Meunyoe bacut hana peue cit, asai bék kheun ie ceundana. Óh tapinah, na bée bacut, bacut. Meunyoe bacut, hana memberi bekas. Karena bék tuwoe bunoe, ubah warna bacut, ubah bée bacut. Nyang gohlom datang nama nyang laén. Meunyoe tatanyong bak ureuëng nyang gét ulée, óh lheueh tapinah kayée ceundana, neucicom siat. Oh, nyoe ka ie ceundana kheun. Ha, dipakai lé. Oh, mubée ceundana bacut. Ha, pakai itu. Bék tanda nyang lé, karena asai kana bacut ka jeuet. Tapi ureuëng nyang paih ulée. Bék teungoh sakét ulée, peugah peue nyang galak. Nyan ka gurôk lom. Wa duhnin, minyeuk. Ha, kana kain. Mutayyibaini. Kayée mubée, kon kayée boh langai. Boh langai dan ram dia. Kayée mubée, ceundana kan, na laén. Gahru, saban dua. Ya? Ada tu. Ya, nyan laén. Laén nyan. Ka jeuet lah. Ka lhée pu. Ceundana, gahru, geurupai. Na pepatah tu. Sudah gaharu cendana lagi. Sudah tahu, bertanya lagi. Bék na. Ah, untuk baik tu biar. Bak meucegah gaharu tinggal. Dan ata jameun hana gadoh. Hai bak sikula jameun. Sudah gaharu cendana lagi. Sudah tahu, bertanya lagi. Mudah-mudahan hana nyang geunan kan, yang tidak tahu bertanya, yang sudah tahu jangan bertanya. Mubée bandua, kayée mubée, minyeuk pih mubée. Ka rôh lam ie. Oh man, na aula lagoe. Aula peue awalan? Aula. Mubée atau hana mubée? Soe cit peubah? Nyan nyang ka gura. Soe peubah ie teuma meunyoe hana mubée? Hai, warna teuk. Kan na dua boh teuk tukang peubah, hana warna, pun hana mubée na warna kadang. Lagée bata tandram, ka takalon jiôh ka mirah ie, tapi nah bata ka putéh. Meunyoe jeuet nyang contoh, jeuet kata ni. Au biturabin turiha fihi, ataupun berubah dengan tanah yang dicampakkan tanah dalamnya air pada pendapat muktamad. Nyoe lhée boh mujawir, turabin dua boh. Mubah ie dengan benda mujawir, mubah ie dengan tanah yang sengaja tatiek. Lagée geutanyoe keuneuk seumamak kana, kan sengaja taboh tanah. Nyan hana peue-peue cit. Lheueh leubeh tanoh taseumamak, hana ngon rhah ie. Rhah ie aju hana peue-peue. Bék taleh that. Lanjut pakai yo, ka rôh tanoh. Berarti ileumé geuh nyan paneuk, antina paneuk aju tanoh. Pakon geupeumah bak peundapat muktamad berubah dengan mujawir atau tanah? Karena berubahnya air dengan demikian benda mujawir ataupun tanah, karena nya berubah pada surah yang pertama, yaitu mujawir, tarawuh, ya ubé buet angén mé. Kon ie mubée. Kayée nyang mubée atau minyeuk nyang mubée. Oh, tapinah minyeuk dan kayée hana lé bée. Adak tinggai-tinggai bacut hana memberi bekas. Tarawuh kheun. Meunyoe kamoe jameun manoe Krueng Timu nyan, na bak kupi, ata nèk jambi, toh ék teuh bak kupi. Ék cabeueng kupi ka, ada ubit theun. Gura, nyan peungalaman murni. Buet droe sabab, toh ék, ateueh cabeueng kupi duek toh ék. Enteuk watée tamanoe lam krueng, nyoe ka ramé-ramé ureuëng toh ék bak lampôh nèk jambi nyan, sang-sang ié krueng ubée. Padahai bée ék ateueh panté bunoe. Nyan surah tarawuh. Peue takheun basa nyan? Muab. Muab ék ipat bak panté, mubée ié. Padahai bée ék nyan dimé lé udara. Ilop lam idong geutanyoe keubeutulan tacok ié tacom, nyang mé bée ék udara, sang-sang bée ié. Nyan surah mujawir. Tarawuh kon ubé buet ié mubah, cuma mubée ié dengan sebab benda yang lain yang kon dalam ié, takalon lam ié tapi jeuet pisah. Wa fisani kudurah, dan surah yang kedua taboh tanoh, hanya ciko. Bandua tarawuh dan ciko tidak menegah ia akan itlak nama ia di atasnya ia. Nyang kalon sarak. Sarak. Hanjeuet geutanyoe. Geutanyoe kon gabu keudeh ban ciko ié krueng kan? Hanjeuet seumeurah, hanjeuet manoe, ka ciko, hanjeuet manoe, hanjeuet geujak u krueng, ciko ié. Nyoe pat ka meurumpok surah. Ciko tidak menegah itlak nama ia menurut syarak, tarawuh pun tidak menegah itlak nama ia menurut syarak. Inoe khilaf cuman. Wasani yadur mukabil azhar, mubah dengan mujawir dan tanoh hanjeuet pakai lé untuk alat meusuci, saban lagée berubah dengan najis yang mujawir pada yang pertama dan dengan za'faran pada yang kedua. Nyan pendapat mukabil. Nyan neukalon kon mukabil pendapat laén menguntungkan. Biasa pendapat laén kan menguntungkan, sehingga meukarat-karat dan bak pendapat laén. Nyoe brat nyoe. Hanjeuet pakai. Nyang jeuet bak azhar dua pue bunoe, bak sani hanjeuet. Geukias gobnyan kepada mujawir dengan najis. Mujawir dengan benda suci lagée mujawir dengan najis. Dan geuparak puan. Farqal awalu. Geuparak lé pendapat azhar kiasani. Yadurru kal mutaghayyir bi najisin mujawirin, kheun sani. Geuparak lé Azhar kias droeneuh han sah, kias ma'al fariq. Han jicok geudali deungon peue nyan. Brat urusan najih. Jih najih, nyoe kon najih, kaya ceundana, gaharu ceundana. Peue sipeuteuk meunoe? Geureupai. Geureupai. Nyoe benda najis. Makis alaih droeneuh benda Allah. Nyoe benda suci nyang droeneuh peugah kias deungon najis. Hana saban, beda. Han sah lé kias. Dan geuparak lom lé peundapat peurtama bak surah nyang keudua, suci taneuh deungon beusalahan za'faran. Walaupun na za'faran itu suci, karena za'faran tidak pernah dipakaikan pada hadas dan tidak pada najis. Beda beurubah ngon tanoh, tanoh kuat. Makis alaih droeneuh za'faran. Za'faran walaupun suci, hana pernah geupakai keu alat meusuci. Hai, suci, tapi hana pernah geupakai keu alat meusuci. Meunyoe tanoh na, walaupun hana rafa' keudeh. Ibahah, mubih bunoe. Beda, ka beda, han sah kias. Adapun bermula yang berubah dengan tanah, tanah yang dihembus dengannya oleh angin, maka tidak mudarat. Gum geukheun balek jazman. Nyoe taplè tanoh, sengaja taplè tanoh lam ie, kheun peundapat Azhar mantong suci. Meunyoe tanoh jipot lé angén, hana khilaf. Wa dhibtul mujawiri, wa dhubital mujawiru. Geupeugét dhabit mujawir dengan barang yang mungkin pasalnya. Na ureuëng dhabit teuh nyang geukheun meujampu secara mujawir. Nyang jeuet pinah. Nyang keu bunoe kayèe, minyeuk, minyeuk kan han meulawan, han meulawok ngon ie kan? Timu kan? Ha, timu jeuet tacok tapinah. Wal mukhalif bima la yumkinu fasluh, dan didhabitkan akan surah mukhalif dengan barang yang tidak mungkin pisahnya pada. Wallahu a'lam. Ya? Hana deuh. Meunyoe qat'an biasa na surah qata' indah. Bak gobnyan bèk bicara lé na peundapat laén. Contoh bak mazhab. Kana? Mazhab kana tarik qata'. Sedangkan na lom tarik khilaf, kiban muphom. Bak gobnyan saboh peundapat. Ya, nyang surah qata' bak gobnyan. Di ureuëng laén geuh kaya na dua peundapat. Imam adakala ashabil wujuh yang man taqaddama. Qat'an boleh jadi na khilaf, jazman biasa hana lé. Payah takheun biasa, enteuk ka meurumpok lheueh jazman ka na aét pike. Nyang biasa hana lé.